okupatsani nkhani mauno ndi zandale zalangiza ozitsatira ake kuti apewe mchitidwe otenga lamulo m'manja mwawo pakusamvana komwe kungabuke pa nthawi yakalembera wa mavoti yemwe akuyamba lero lolemba. Mneneri wa chipani cha Malawi Congress a Jesse Kabwira komabe wati ntchito iyi kuti iyende bwino itengera mgwirizano wa mbali zokhudzidwa kuphatikizapo zipani zandale podziwitsa anthu tsatanetsatane okhudza kalemberayu. Naye mneneri wa chipani cha People's Action Kalaire Banda wati monga chipani ndi okhudzidwa ndi ndondomeko zomwe bungwe la MEC ndi mbali zina akutsata zomwe ati zithandiza kuti anthu ambiri adzaponye voti kuti adzaponye voti pa chaka chamawa chomwe akuti chidzakhale chopambana. Franklin Mtambalika walemba ripotiri. Bungwe loyendetsa chisankho la Malawi Electoral Commission MEC lati gawo loyamba lolemba anthu mkaundula wa chisankho liyamba lolemba pa 21 Oktoba 2024. Kusatira izi akatswiri ena pandale apereka maganizo osiyana pomwena akulangiza anthu kuti achitenge ichi ngati ufulu wawo woponya voti. Ena alangiza mbali zokhudzidwa kuti zigwire ntchitoyi mwaukadaulo ndi cholinga choti anthu akhale ndi chikhulupiriro mwa iwo. Mneneri wa chipani cha Malawi Congress MCP Dr. Jesse Kabwira akugwirizana ndi izi pomwe waonjezera kunena kuti otsatira zipani ali ndi udindo waukulu oonetsetsa kuti nkhawa zawo akuzipititsa kwa adindo enera ngati pali kusamvana. Mpira uwu wa democracy ngati tufuna ukamenya nawo suyima pambali nkuti inetu zimene zikuchitikazi sindikusangalala ndeuti ukawapatsa mpata adaniwa ayi ninapanga apply nifi kuyankha kwake sikusavota. Kumbali yake chipani cha People's PP monga momwe akufotokozera mneneri wake Ackson Kalaire zipani zili ndi udindo oonetsetsa kuti palibe otsatira mbuyo nthawi yakalembera wa mavotiyo. Takati kulimbikitsa Malawi masapota athu komanso ndi Malawi onse kuti atengepo mbali yokalembesa asambe zolankhula zambirimbiri za anthu angopita akalembese tiyambe kuthamanga pa ground kuti asankhe tsogoleri wa scoring. Pakadali pano mkulu wa bungwe la National Initiative for Civic Education Nice Trust Agrey Kalindekafe wati akonza kale njira zosiyanasiyana zoti ziwathandize kufikira anthu ambiri ndi uthenga wakalemberayo. Tugwisa ntchito masewero osiyanasiyana ngati ajamati football bonanza komanso tugwira ntchito ndi anzathu a mipingo kuti azitha kulengeza pa nthawi imene akukomana ndi anthu awo. Gawo loyambali lifikira maboma akalonga Chitipa, mzinda wa Mzuzu, Nkhotakota, Nchisi, Salima, Balaka, Machinga, Chiradzulu, Neno, Phalombe ndi Mulanje. Komiti ya nyumba ya malamulo za chilengedwe yabwereza kufunsa boma kuti likweze mtengo wa mafuta a galimoto kuti dziko lino lidzitha kukagula mafuta ena mosavuta omwe alipo akatha. Wapampando wa komiti yawira mchilenga wati komiti yayima paganizo lake loti mafuta akwere osati kuti ogulitsa mafuta awo adzipanga phindu lochuluka koma adzikwanitsa kukagula ena. Ngakhale kampani ya boma ya za ntchito za mafuta NOCMA ndi nthambi zina za boma zapereka chitsimikizo kuti mafuta ochuluka akubwera mdziko lino, malo ochuluka omwetsera galimoto mafuta mulibe maka petulo. Bungwe la Malawi National Association for the Deaf MANAD lati ana ambiri amaulumali osamba ndi kuyankhula mdziko lino akumana ndi mavuto akulu kuti apeze moyenera pumaphunziro msukulu kapena thandizo za umoyo kuchipatala kamba kakuchepa kwa anthu odziwa kuyankhula nawo mchiyankhulo cha chizindikiro pogwiritsa ntchito manja. Pachifukwachi bungwe lati ndi malingaliro otsegula sukulu yophunzitsa chiyankhulo cha chizindikiro mboma Nkatabe chaka chamawa kuti dziko lino likhale ndi anthu ambiri odziwa chiyankhulochi. Wogwiriza udindo wamkulu wa bungwe la MANAD woyang'anira mapulogalamu ku bungwe la MANAD Malonje Phiri ndi omwe anena izi pakutha pa maphunziro amasiku atatu ku mathero a Sabatayi mboma Nkatabe ndipo anati kuchepa kwa aphunzitsi ndi anthu ena omwe amatha kuyankhula chiyankhulochi ndi vuto lalikulu zomwe zadzetsa malingaliro otsegula sukuluyi mbomali. Nobert Mzembe andi zambiri. Kuyankhula mapeto amaphunziro amatsiku atatu mboma la Nkatabe kumapeto a Sabatayi omwe bungwe la Malawi National Association of the Deaf MANAD linakonzera makolo a ana osayankhula ndi kumva ogwirizira udindo wa oyang'anira mapulogalamu ku bungweli a Malonje Phiri kudzera kwa otanthauzira wawo Nkhani ati kuchepa kwa aphunzitsi ndi ena odziwa chiyankhulochi ndi vuto lalikulu kwambiri mdziko lino choncho pali ganizo lotsegula sukulu yophunzitsa chiyankhulochi mbomali chaka chamawa. Panopa
amaziwa chinenero cha manja ndi ochepa kwambiri. Komano amanadi apereka mwayi ali ndi skulu ya anthu osayankhula ndiye ayikhazikitsanso kunoko. Wapampando watsopano wa gulu la makolo ana omwe ali ndi vuto lakumva ndi kuyankhula mboma la Nkhata Bay a Jonathan Hara ati makolo ndi ena omwe anatengapo gawo pa maphunzirowa tsopano akuyembekezeka kumayankhulana ndi anawa mosavuta pa zinthu zofunikira pa miyoyo yawo pogwiritsa ntchito chiyankhulo cha zizindikiro za manja. Maphunziro amenewa athandizira kuti ana aulumali umenewu nawonso aphunzire bwino kuti zikhale zinka zodalirika kutukula dziko lathu la Malawi. Ndiye tikaphunzira kunoko zitithandizira kuti tifikire pena paliponse tithandizire ana amenewa. Mkulu yang'anira zakagwiridwe ka ntchito mu khonsolo ya boma la Nkhata Bay a James Tembo ati izi nzofunikira kwambiri pa miyoyo ya anawa kamba kuti ziwathandiza kuti azitha kupeza mofanana ndi mwana wina aliyense zinthu monga maphunziro za umoyo komanso za chitetezo. Malo mwa Zodiac mboma la Nkhata Bay ndine Norbert Tamba Mtuva Mzembe. Akuluakulu a chipatala chakuche kuminde kumangochi apempha akufuna kwabwino kuti awathandize pomwe akuti akukumana ndi mavuto akuchepa kogwira ntchito komanso mankhwala. Sister Cecilia Namuthuwa omwe amayendetsa chipatalachi ati amathandiza dera lomwe lili ndi anthu 75,283 koma ndi ogwira ntchito 61 okha m'malo mwa 129. Mankhwala akugula motapitsa zomwe zikupitsa pansi chipatalachi. Sister Namuthuwa ati kuchedwa kwa boma polipiranso ndalama za mgwirizano wake ndi zipatala za mpingo za Chamu ndi vuto linanso. Rafael Mlozowa andi zambiri. Mkulu woyang'anira chipatala cha Koche kumangochi Sister Cecilia Namuthuwa ati kuchepa kogwira ntchito komanso mankhwala ndi zipangizo ndiye vuto lawo lalikulu. Namuthuwa ati nthawi zambiri akudalira antchito amene amangowalemba kwa kanthawi kochepa zimene zikuchititsa kuti kuthandiza kwawo kwa anthu kudzakhale mmene kumayeneka kukhalira. Chifama staff ifeyo monga lamulo lathu limene anatipasa tinaine atikhale ndi mastafu okwanira 129 koma panopa tini mastafu 61 okha ndiye mukuona kuti ndi hafu yomwe sitinafike. Tini mashortage opsa chimodzimodzinso tikakhala ndi kuti tilibe mastafu choncho zimakhala kunena kuti tikulemba anthu aganyu amabwera kupita pomwe sichimapanga kuti chipatala chigwire ntchito moyenerera chifukwa ngati kuti anthu akungodutsirapo. Pakali pano bungwe la Malawi Institute of Procurement and Supply MIPS lapereka katundu osiyanasiyana ndi mankhwala zokwana 15 million kwacha ku chipatalachi. Ali nafe Malisawa omwe ndi mtsogoleri watsopano wa bungweri ati apereka zinthuzi pomaliza pa msonkhano wawo waukulu umene umachitikira mbomali ngati mbali imodzi ya ntchito zawo zachifundo chifukwa iwo amakhulupirira kugawana ndi ena. Tunachiona chofunika kuti tibwere pa chipatala pano kuzapereka donation worth 15 million chifukwa chokuti chipatala chikukumana ndi mavuto osiyanasiyana akambapo zoti amakhala opanda mankhwala kumachita kuwerenga kuti akhale mankhwala akuti koma chonsecho akupanga take care of community ya anthu ambiri kwabwera anthu ambiri ena odutsa ena oti amudzi muno momwe kamudziwa mudzi mangochi ndi district yaikulu ndi anthu onsewa kamabwera amathandizikira pakoche pano ndi tinaona kuti choyenera kuti tipereke kwa anthu akumangochi powapatsa mankhwala kuti azigwiritsa ntchito pachipatala. Chipatala cha Koche chili pakati pa malo ochitira malonda amakawa ndi madeko ku Mangochi pa msewu wa Mangochi Monkey Bay ndipo ndi pafupi kwambiri ndi malo odziwika bwino pa nkhani zokopa alendo pa nyanja ya Malawi. Malo mwa ZBS ndi Rafael Mlozowa. Akuluakulu amaphunziro mboma alumphi ati kulephera kukhala ndi nyumba zophunzira maphunziro a sayansi msukulu za sekondari zoyendera ndi komwe kuchititsa kuti ophunzira msukuluzi azilephera kuchita bwino pa maphunzirowa. Poyankhula pamwambo opereka mphatso kwa ophunzira ndi aphunzitsi omwe achita bwino pa mayeso a form 2 ndi 4 a chaka chino, mphunzitsi wamkulu wa sukulu ya Chakhomi Mbalanda Zulu wati nyumba zophunzira phunziro la sayansi zomwe ili pa sukulu ilibe zipangizo zokwanira ndipo izi zikuchititsa kuti ophunzira asakhale ndi mwayi oyeserera zomwe akuphunzira mkalasi. Brian Machere watipatsa ripoti ili.
mphunzitsi wamkulu pa sukulu ya sekondari yoyendera ya Nkhani mboma la Rumphi Mbalanda Zulu wati nyumba yophunzira maphunziro a sayansi yomwe ali nayo pa sukuluyi ilibe zipangizo zokwanira zoti ophunzira nkuyeserera zomwe akhala akuphunzira mkalasi, ndipo izi zikupangisa kuti ophunzirawa azilephera pa mayeso aboma. Rumu imene timayitcha kuti labu tili nayo, koma vuto ndoti zipangizo zofunika mlabumo sizokwanira kupanga kompea ndi nambala ya ana, komanso kuti zinthu zonse zofunikira zoti ana azigwisa ntchito pa nthawi ya sayansi akamapanga amene timati ma experiment. Mkulu wa bungwe la Life Concern Peter Gondwe wapempha boma ndi mabungwe oyima pa okha kuti agwirane manja ndi kumanga nyumba zophunzira maphunziro a sayansi ndi cholinga chotukula maphunziro a sayansi msukuluzi. Ndiye tikuona kuti ichichi chikubwezesa mbuyo maphunziro athu, chifukwa ana sangangophunzira mkalasi kusalowa kukaona kuti chimene timaphunzira chendichi chimagwira ntchito motere ndi motere. Poyankhapo mkulu wa maphunziro mboma la Rumphi Emmanuel Mwalirino wati boma likuziwa za mavuto omwe sukulu za bomali zikukumana nawo ndipo boma likuchitapo kanthu. Sukulu ya Nkhani inakonza mwambo opereka mphatso kwa ophunzira ndi aphunzitsi omwe achita bwino pa mayeso a Form 2 komanso a Form 4 ncholinga chowalimbikisa. Atupere Mwalongo njemwe anakonza bwino kwambiri pa sukuluyi ndi 12 points. Malo Zodiac ku Rumphi ndine Brian Machere. Mwana nkhani pano pa Zodiac popita ndi nkhani zitonenso mitu yake. Zimagulena othandiza anthu pa mavuto okhudza malingaliro angwiro adandaula ndi kuchuka kwa anthu maka chinyamata omwe akufunika thandizo la malingaliro angwiro mu mzinda wa Lilongwe, ndipo ati pakufunika kuchitapo kanthu msanga. Modzi mwa alangizi ochoka ku St John of God Hospital Services Brother Michael Kamoto wati ngakhale sanachule chiwerengero chenicheni, wati ambiri omwe afunika thandizo akumakhala omwe amakonda masewera anjuga komanso mowa. Iwo amayankhula izi dzulo pa St Paul's Kauma outstation ya parish ya Katolika ya St Patrick's pamwambo omwe amalangiza chinyamata pa mpingowu mene angazitetezere ku mavuto odzakamba komwa mowa mwauchidakwa komanso zolowezi zoyipa. Kampani ya Sunbelt yati kutsekulanso malo osewerera masewera a golf ku Mzuzu akuyembekezeka kupitsa patsogolo masewerowa mchigawo chakumpoto. Mkulu wa zamalonda wa kampani ya Sunbelt Atemo Akanjadza wayankhula izi usiku wapitawo ku Mzuzu komwe akatswiri amasewera a golf apambana mphoto zosiyanasiyana pa mpikisano osangalalira kutsekula kwa malowa. Kampani ya Sunbelt yagwiritsa ntchito ndalama zokwana 250 million kwacha kukonzera malowa komanso amanga mpanda kuzungulira malowa. Apaso ndi pa mtsizo pa nkhani